Untuk pemungutan suara lanjutan di Kabupaten Sigi itu ada 2 TPS, yaitu TPS 2 dan TPS 5 di Desa Karawana, Kecamatan Dolo, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 27 April 2019. Dan ada 4 titik lain lagi yang masuk kategori pemungutan suara ulang berdasarkan rekomendasi Panwascam di beberapa kecamatan. Yang pertama, Desa Baluase, TPS 3, itu pemungutan suara ulang untuk 5 pemilihan. Selanjutnya, untuk TPS 5, Desa BK, Kecamatan Marawola, itu pemungutan suara ulang hanya untuk pemilihan presiden dan wakil presiden. Terus ada 2 lagi yang yaitu di TPS 5 Desa Kalawara, Kecamatan Dumbasa, juga pemilihan ulangnya itu hanya pemilihan presiden dan wakil presiden. Dan yang terakhir itu Desa Tulo, Kecamatan Dolo, di TPS 8 itu pemungutan suara ulang untuk 3 pemilihan presiden dan wakil presiden, DPD, dan DPR RI. Kalau untuk rekomendasi Bawaslu sendiri itu untuk pemungutan suara lanjutan yang hanya ada di TPS 2 dan TPS 5 Desa Karawana. Ya, sebagaimana penyampaian dari KPU RI bahwa kami sekarang di KPU Sigi itu menyampaikan juga ke tingkat PPK kami terhadap teman-teman, baik itu PPK, PPS maupun KPPS, untuk menyampaikan segera ketika misalnya sakit dan melakukan perawatan di rumah sakit. Untuk sementara kita ada 12 orang ya yang sakit, ada 2 PPK, 2 PPS, dan 8 KPPS itu dalam perawatan. Dan data-data ini kami sudah kirimkan ke pihak KPU Provinsi untuk dilanjutkan ke KPU RI, yang nantinya akan mendapat semacam bantuan atau santunan dalam hal pemulihan kesehatan kepada teman-teman yang sakit, yang memang disebabkan banyak hal ya, terutama kelelahan, kecapean, dan lain-lain sebagainya. Ya, untuk saat ini kami juga menyampaikan kepada teman-teman PPK, sekiranya ada teman-teman kita yang kondisi kesehatannya mulai menurun, itu mungkin bisa langsung diantisipasi, dibawa ke petugas kesehatan atau ke rumah sakit terdekat untuk melakukan pemeriksaan. Namun kalau untuk di kita untuk mengantisipasi ini, kemarin juga kami sudah mendapat kunjungan dari kedokteran Polda, itu melakukan penyisiran baik di kantor KPU, PPK, dan teman-teman PPK yang sementara melakukan rekap. Itu melakukan langkah-langkah yang pertama tensi ya, dan memberikan beberapa jenis obat untuk memulihkan ya kesehatan teman-teman. Ya, kami menghimbau kepada rekan-rekan PPK untuk tetap bekerja, tetapi tetap harus menjaga kondisi kesehatan. Misalnya kalau sudah capek dan waktunya sudah misalnya larut malam, ya dimohon untuk semua yang ada di tingkatan masing-masing itu untuk melakukan skorsing, dilanjutkan esok harinya. Karena memang kami sangat mengakui kerja-kerja teman-teman ini cukup luar biasa, menguras tenaga, energi, dan lain sebagainya. Olehnya kami sampaikan, teman-teman silahkan bekerja, tetapi tolong kesehatan dan kondisi juga harus menjadi perhatian. Dan mungkin tambahan bagi kami sebagai penyelenggara di tingkatan KPU Kabupaten Sigi menyampaikan
ucapan terima kasih yang banyak kepada semua warga masyarakat wajib pilih yang telah menyalurkan aspirasinya, memberikan suaranya pada tanggal 17 April 2019. Insya Allah apa yang menjadi cita-cita kita bersama untuk menjadikan pemilu ini menjadi demokratis, jujur, adil, dan bermartabat, itu akan tercapai. Iya, berdasarkan hasil pengawasan Bawaslu Kabupaten Sigi terhadap pelaksanaan pemungutan dan perhitungan suara pemilu 2019 pada tanggal 17 April 2019, ini terkait dengan ditemukannya ada di 2 TPS, yaitu tepatnya di TPS 2 dan TPS 5 Desa Karawana, Kecamatan Dolo. Tertukarnya surat suara DPRD Kabupaten Dapil 4, itu yang masuk di dalam kotak suara adalah DPRD Kabupaten dari Dapil 2. Jadi setelah Bawaslu mencermati hasil proses pengawasan terkait dengan pelaksanaan pemungutan dan perhitungan surat suara yang dilaksanakan oleh KPPS TPS 2 dan TPS 5 di Desa Karawana, Kecamatan Dolo, itu pada saat itu tidak dapat dilanjutkan karena tertukarnya surat suara yang DPRD Kabupaten, sehingga proses pemungutan suara itu tidak bisa dilanjutkan. Jadi terkait dengan surat suara yang sudah di proses pemungutan yang sudah berjalan lantas terhenti, di sini Bawaslu Kabupaten Sigi merekomendasikan kepada KPU. Ini juga berdasarkan Undang-Undang 7 2017 pasal 431 ayat 1 dan 2. Di situ disebutkan dalam hal di sebagian atau seluruh wilayah negara Kesatuan Republik Indonesia terjadi kerusuhan, gangguan keamanan, bencana alam, dan gangguan lainnya yang mengakibatkan sebagian tahapan penyelenggara pemilu tidak dapat dilaksanakan, dilakukan pemilu lanjutan. Kemudian dalam di ayat 2 pelaksanaan pemilu lanjutan sebagaimana dimaksud ayat 1 dimulai dari tahap penyelenggara pemilu yang terhenti. Jadi di mana proses yang terhenti, maka untuk pemilu lanjutannya dimulai daripada proses yang terhenti tersebut. Seperti itu bagaimana? Jadi terkait dengan masyarakat pemilih yang sudah menggunakan hak pilihnya yang sudah berlangsung pada saat itu yang terjadi di TPS 2 dan 5, yang sudah menggunakan hak pilihnya dan sudah mencoblos surat suara DPRD Kabupaten, DPRD Kabupaten, maka ketika dalam proses perhitungan itu akan masuk kepada suara partai. Jadi suara caleg karena berbeda, tidak dihitung, tapi jadi dalam... suara yang tercoblos itu masuk kepada suara partai. Terkait dengan pemilih yang akan menggunakan hak pilihnya, akan tetapi pada tanggal 17 itu terjadi kekurangan surat suara, baik itu surat suara presiden dan wakil presiden, surat suara DPR RI, juga surat suara DPD, DPR provinsi dan DPR kabupaten. Nah itu Bawaslu langsung melakukan rekomendasi langsung melalui pengawas TPS kami yang ada di TPS untuk memberikan rekom langsung kepada KPPS untuk mencari kekurangan surat suara, yaitu di TPS terdekat daripada TPS yang terjadi kekurangan surat suara. Kalau toh juga di TPS terdekat tidak didapatkan kekurangan surat suara, maka dia bisa melakukan di desa tetangga daripada TPS yang bersangkutan. Bawaslu terus memantau ini sampai dengan pergerakan surat suara dari TPS ke PPS, kemudian dari PPS ke kecamatan, karena proses rekapitulasi itu dilakukan di kecamatan. Di desa tidak melakukan proses rekapitulasi perhitungan suara. Memang ini kan intinya kami Bawaslu menerima, membuka membuka pintu buat siapa saja yang memberikan laporan kepada Bawaslu ataupun juga pintu temuan, kita akan tindak lanjuti. Saya kira demikian.